Nyob zoo, lub sij hawm no kuv Xeev Teej Xeem Tsab nyob rau teb chaws Amelikas, xeev South Carolina, lub zos Clover, Suav Looj tau rov qab tau tuaj rau saum YouTube no. Hnub no kuv yuav tuaj piav txog txoj lus cawm tib neeg txoj sia uas tseem ceeb kawg nkaus li nyob rau saum YouTube no. Es nej leej twg ho tuaj hnov tuaj pom los thov kom Elohim thiab Yeshua Hamashias npau rub rau nej txhua tus uas tau tuaj hnov thiab tau tuaj pom, kom nej tau txoj kev kaj plawv lug xwb. Thiab thov nws npau rub rau nej txhua tus uas nej tau tig nej lub sij hawm lub caij lub nyoog uas tseem ceeb kawg nkaus li tuaj koom nrog kuv nyob rau lub sij hawm no. Es hnub no kuv yuav muab kuv cov phooj ywg peb daim duab coj los tso rau ntawm no xwb. Qhov no yog ua ib qho kev uas kuv muab coj los tso rau no hais tias yog kuv cov phooj ywg thaum ub peb ua ke nyob rau Phab Nab Khum, es peb tau los ua teacher aide lossis los ua nais khu qhia ntawv Hmoob nyob rau Phab Nab Khum xwb. Es kom nej pom los nej tsis txhob muab ntaus nqe phem thiab nej pom los nej tsis txhob muab ntaus nqe tej yam tsis zoo. Qhov no kuv nco txog yog peb ib co phooj ywg lossis ib co friend uas peb tau sib pom ua ke, nyob ua ke rau Phab Nab Khum. Es peb nyias tau tuaj rau nyias lub teb chaws Amelikas no tag lawm, nyias muaj nyias lub neej thiab nyias muaj nyias lub cuab lub yig, nyias muaj nyias lub khoj khlua lawm. Es qhov no kom nej pom los nej tsis txhob muab coj mus ntaus nqe phem thiab nej pom los nej tsis txhob muab coj mus xav tsis zoo na. Kuv thov ceeb toom li no rau nej cov uas tau pom daim duab no, thiab thov ceeb toom rau nej cov uas ho muaj txij muaj nkawm, muaj cuab muaj yig lawm, los kom thaum nej cov txij cov nkawm pom los tsis txhob muab coj mus xav phem thiab coj mus xav tsis zoo na. Es hnub no kuv ceeb toom rau nej paub hais tias qhov no yog kuv muab coj los tso ua ib qho kev no uas los kuv coj los qhia txoj lus cawm tib neeg txoj sia xwb. Kuv coj mus ua qhov zoo xwb, kuv tsis coj mus ua qhov phem na. Mas yog li lub sij hawm no lawm yav tom ntej, kuv Xeev Tooj Xeem Tsab nyob rau teb chaws Amelikas lub sij hawm no, kuv yuav los coj peb los kawm txoj lus cawm tib neeg txoj sia uas nyob rau txoj lus cawm tib neeg txoj sia. Es hnub no peb yuav los kawm seb txoj lus no tseem ceeb npaum li cas rau koj, rau kuv, rau peb txhua leej txhua tus uas peb tau los ua leej tib neeg nyob rau lub ntiaj teb no ib zaug. Es hnub no nej los kawm txoj lus cawm tib neeg txoj sia no saib nej to taub li cas thiab nej ho nkag plawv li cas nyob ntawm txoj lus cawm tib neeg txoj sia no. Vim yav tag los peb kev kawm peb yeej tsis to taub, peb kev kawm peb yeej tsis nkag plawv txog txoj lus cawm tib neeg txoj sia no li. Ces peb tsuas muab piv rau sab physical lossis sab nqaij tawv, sab kev coj noj coj ua ntawm sab nqaij tawv xwb. Peb yeej tsis paub txog ntawm sab uas Ruach HaKodesh lossis sab kev ntseeg li. Mas yog li hnub no kuv thiaj li tuaj support. Mas yog li kuv coj peb mus nyeem txoj lus cawm tib neeg txoj sia nyob rau Yauchanas tshooj 8 nqe 3 txog 11 na. Es yog li no thov kom nej txhua tus ntsib kev shalom rau hnub no na. Mas yog li leej twg tuaj koom lawm thov peb tus Melej Yeshua Hamashias, thov peb tus Elohim npau ruj rau txhua tus kom ntsib kev shalom thiab ntsib kev noj qab haus huv, ntsib kev noj qab nyob zoo nrog rau lub 2025 no xwb na. Mas yog li nyob rau Yauchanas tshooj 8 nqe 3 txog nqe 11 no, mas kuv yuav tsis nyeem tab sis kuv yuav cia li piav kom ze ze lossis kom suaj suaj lossis kom uas luv luv xwb na. Rau qhov tias yog yuav nyeem ces nyeem ntau ntau heev thiab yuav nyeem ntev ntev heev li. Mas yog li no kuv yuav piav kom suaj suaj lossis piav kom tsawg tsawg li tsawg tau xwb. Es leej twg ho to taub thiab leej twg ho nkag siab los kuv caw nej mus nyeem txoj lus cawm tib neeg txoj sia nyob rau Yauchanas tshooj 8 nqe 3 txog 11 no, es nej thiaj yuav paub lub ntsiab ntawm qhov no na. Es yog tias peb tsis los saib txog qhov no ces peb yuav tsis to taub thiab peb yuav tsis nkag plawv txog ntawm Yauchanas tshooj no 8 no na, nqe 3 txog 11 no. Mas yog li no kuv yuav los piav lub sij hawm no yog lub sij hawm thaum uas Yeshua Mashiach los nyob rau lub ntiaj teb no. Yexus Mexiyas los tau yug los rau lub ntiaj teb lub hav Aris no, mas yog li Yexus Mexiyas tau los mus spoke lossis los mus qhia txog Elohim txoj kev a has vas rau peb noob neej, rau peb cov yawm koob Yixalayees na. Mas yog li no lawv thiaj li tuaj no, lawv thiaj li ntes tau ib tug poj niam deev hluas nraug coj tuaj rau Yexus. Mas yog li no lawv thiaj li hais rau Yexus Hamashiyas hais tias, koj yog Elohim tus tub, koj yog tus uas nqes saum hav saum mas yeej los rau lub ntiaj teb no. Hnub no raws li Mauxes txoj kev cai, thaum peb ntes tau tus poj niam no deev hluas nraug, peb yuav tsum coj tuaj rau cov tuam pov thawj lawv ua tus txiav txim thiab muab tua pov tseg. Tiam sis hnub no peb ntes tau tus poj niam no deev hluas nraug, yog li peb thiaj coj tuaj rau ntawm Yexus Hamashiyas koj saib, koj yuav teb li cas thiab koj yuav hais li cas rau tus poj niam uas deev hluas nraug no, es saib koj yuav txiav txim li cas rau tus poj niam deev hluas nraug no. Mas yog li ib tsoom kwv tij, yog vim li cas qhov no yog ib qho uas nyob rau Yauhas tshooj no uas tshooj 8 nqe 3 no nws ho yuav hais li no? Qhov no nws yog piv txog dab tsi thiab nws yog dab tsi tiag tiag? Yog vim li cas cov no Falixais lawv thiaj li ntes tau tus poj niam uas deev hluas nraug? Lawv ntes tau tus poj niam no deev hluas nraug, lawv thiaj li coj tuaj rau Yexus Hamashiyas. Seb Yexus Hamashiyas twb yog Npees Os Xam, lossis yog Yexus Hamashiyas twb yog Elohim tus tub uas nqes saum ntuj los rau lub ntiaj teb no, los cawm neeg ntiaj teb txoj sia, es los yug rau lub sab teb chaws Yixalayees. Es yog li no, seb Yexus Mexiyas yuav teb li cas thiab Yexus yuav txiav txim li cas rau tus poj niam uas deev hluas nraug no. Mas yog li lawv thiaj ntes tau tus poj niam deev hluas nraug no coj tuaj cob rau Yexus, mas lawv thiaj li nug Yexus Hamashiyas tias, raws li peb txoj kev cai, Elohim tau hais rau Mauxes hais tias, thaum ntes tau tus neeg uas deev hluas nraug, yuav tsum coj mus rau cov tuam pov thawj lawv txiav txim thiab xuas pob zeb ntaus kom tuag. Tiam sis hnub no ne, peb ntes tau tus poj niam no deev hluas nraug, es yog li no hnub no peb coj tuaj rau koj, koj yog tus Mexiyas, koj yog tus Melej, koj yog tus los saum ntuj los rau lub ntiaj teb no, los cawm tib neeg ntiaj teb txoj sia. Es yog li koj yog tus Mexiyas ne, koj pom li cas txog ntawm tus poj niam uas deev hluas nraug no, es koj yuav txiav txim li cas? Raws li peb txoj cai Mauxes qhia rau peb ces yuav tsum xuas pob zeb ntaus tus poj niam no kom tuag mus, vim nws mus deev hluas nraug. Ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsoom nkauj tsoom muam, tsoom txheeb tsoom ze, nej xav li cas xwb nyob rau ntawm txoj lus cawm tib neeg txoj sia no lub ntsiab? Thiab nej ho pom li cas nyob rau ntawm txoj lus cawm tib neeg txoj sia no lub ntsiab? Vim yav tag los peb tsis muaj kev kawm, peb tsis muaj kev to taub, ces peb tsuas mus raws li cov xib fwb lossis cov ais cas, lossis cov elder, cov pastor, es lawv tau qhia qhia peb xwb. Ces peb tsuas to taub li ntawm sab physical lossis sab nqaij tawv xwb, tiam sis peb yeej tsis paub hais tias nws yog dab tsi tiag tiag li. Ces ib txwm sawv daws qhia ces sawv daws tsuas muab coj los ua paj lug piv lus xwb. Ces sawv daws tsuas hais tias vim tus poj niam no deev hluas nraug, yog li no cov Falixais lawv thiaj ntes tau, mas lawv thiaj li coj tuaj cob rau Yeshua Hamashiach. Es Yeshua Hamashiach yog tus Melej, yog huab tais qaum ntuj, tus nws tau yug los rau lub ntiaj teb no los ua ntiaj teb tus Mashiach, thiab los cawm tib neeg ntiaj teb txoj sia, es los tuag saum tus tas, es nqaij ntuag ntshav nrog li hmo lawv ua lub kev cai Phasas, lub kev cai Passover, es Yeshua Mashiach yuav tau los tuag saum tus tas ntawd. Mas yog li lawv thiaj ntes tau tus poj niam deev hluas nraug no thaum lub sij hawm nws tab tom deev hluas nraug. Yog vim li cas txoj lus cawm tib neeg txoj sia no, lub ntsiab no yog ib yam uas yuav nyuaj to taub luaj thiab yuav nyuaj nkag plawv luaj li, es peb yuav tsis pom txog thiab peb yuav tsis paub txog li. Es peb pheej xav hais tias ntawm no yog sab physical lossis sab nqaij tawv, sab kev coj noj coj ua ntawm sab nqaij tawv xwb. Es txawm yog cov xib fwb, cov ais cas, cov pastor, cov elder, los mus rau cov txwj laug, cov niam tsev txiv tsev los, lawv tus leej twg los qhia los sawv daws yeej mus tib yam nkaus li ntawd xwb, yeej tsis muaj leej twg mus txawv ntawm qhov no hlo li. Mas yog li no hnub no kuv thiaj li hais rau nej hais tias qhov no puas tseem ceeb. Lub sij hawm thaum lawv ntes tau tus poj niam no deev hluas nraug, lawv coj tuaj rau Yeshua Hamasiyas, uas yog tus los cawm tib neeg ntiaj teb txoj sia, mas lawv thiaj li nrhiav lus nkaug Yeshua Hamasiyas, mas lawv thiaj li tau muab tus poj niam no coj los mus rau Yeshua seb Yeshua yuav txiav txim li cas rau tus poj niam uas deev hluas nraug no. Seb Yeshua yuav hais tias nws txhaum los seb Yeshua hais tias nws tsis txhaum. Yog Yeshua hais tias nws tsis txhaum ces lawv tau kev nkaug kiag tias Yeshua tsis paub txoj lus cawm tib neeg txoj sia. Tiam sis Yeshua hais tias yog txhaum, ces lawv hais tias Yeshua tsis muaj txoj kev a ha vas, tsis muaj txoj kev hlub, Yeshua thiaj tias txhaum. Mas yog li no qhov no yog ib qho uas niaj hnub niam no peb los ua neej nyob rau lub ntiaj teb qab ntuj khwb no, txhua leej txhua tus yeej paub txoj kev ua neej ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no na. Thaum peb ntes tau ib tug poj niam deev hluas nraug, peb coj tuaj mas nyob ntawm kheeb kav lossis ntawm tus tib neeg uas txiav txim rau tus poj niam deev hluas nraug no xwb. Twb yog vim li no lawv thiaj pheej nug Yeshua tas zog hais tias koj twb yog tus Mashiyas, koj twb yog tus uas los saum ntuj los rau lub ntiaj teb no los cawm tib neeg ntiaj teb txoj sia ne, koj yuav txiav txim li cas rau tus poj niam uas deev hluas nraug no? Yog li ntawd lawv pheej nug nug Yeshua li ntawd, Yeshua thiaj li khoov mus rau hauv pem teb thiab xuas ntiv tes sau sau hauv av. Yog li ntawd lawv thiaj li rov qab los nug Yeshua hais tias, ua li ne, koj twb yog tus Mashiyas, koj twb yog tus los cawm tib neeg ntiaj teb txoj sia, koj twb yog tus muaj txoj kev a ha vas ne, koj yuav txiav txim li cas rau tus poj niam uas deev hluas nraug no? Yog li Yeshua thiaj li tig hlo tuaj saib lawv, thiab Yeshua thiaj li hais rau cov Falixais thiab cov tuam pov thawj, cov Xadukais los mus rau cov Yixalayees lawv hais tias, kuv hais rau nej cov ntawm no hais tias, nej cov ntawm no yog leej twg tsis muaj txhaum, es nej cia li khaws lub pob zeb no ntaus tus poj niam uas deev hluas nraug no thawj thawj teg kom tuag kiag. Yog li no ib tsoom kwv tij, ua li ne, koj thiab kuv peb ua neej nyob rau lub ntiaj teb no ne, peb xav li cas txog nyob rau ntawm nqe lus cawm tib neeg txoj sia no? Vim li cas lawv pheej los question, question, question Yeshua, thiab lawv pheej nug Yeshua txog tias, koj twb yog tus Mashiyas, koj twb yog tus los cawm tib neeg ntiaj teb txoj sia, es ua li ne, hnub no peb ntes tau tus poj niam uas deev hluas nraug no tuaj rau koj ntawm koj lub xub ntiag, koj yuav txiav txim li cas rau tus poj niam uas deev hluas nraug no? Yog li no lawv pheej nug Yeshua lossis lawv pheej question Yeshua li no. Yog li Yeshua thiaj tig los hais rau lawv cov Falixais, cov Xadukais los mus rau cov Yixalayees hais tias, yog nej pab ntawm no na, yog leej twg yeej tsis tau muaj ib qho txhaum lossis tsis tau ib qho txhaum lossis tsis muaj txim thiab yeej tsis muaj txhaum li no no ces nej xub khaws lub pob zeb no ntaus tus poj niam uas deev hluas nraug no thawj thawj teg kom nws tuag kiag. Mas yog li no, qhov Yeshua hais li no, nej xav li cas xwb? Vim li cas Yeshua tsis txiav txim rau tus poj niam uas deev hluas nraug no? Es Yeshua thiaj li tig los hais rau cov Falixais, cov Xadukais, los mus rau cov tuam pov thawj, los mus rau cov Yixalayees uas ntes tus poj niam no tuaj rau Yeshua. Es lawv thiaj li pheej nug Yeshua hais tias, Yeshua twb pom xeeb yog ib tug Mashiyas, twb yog tus cawm tib neeg ntiaj teb txoj sia thiab los saum ntuj los rau lub ntiaj teb no na, es Yeshua yuav txiav txim li cas rau tus poj niam uas deev hluas nraug no? Yog vim li cas Yeshua tsis txiav txim rau tus poj niam no? Es Yexus thiaj tig los hais rau cov Falixais, cov Xadukais los mus rau cov Falixis los mus rau cov Yixalayees ntawd. Yexus thiaj tias, nej cov ntawm no na, nej cov tuaj sawv coob coob ntawm no na, hnub no kuv hais rau nej hais tias, yog leej twg tsis muaj txhaum, thiab leej twg tsis muaj txim, thiab leej twg tsis tau ib qho txhaum, thiab leej twg yog tus neeg dawb huv tshaj plaws yeej tsis muaj txhaum li no ces tus ntawd xub khaws lub pob zeb ntaus tus poj niam uas deev hluas nraug no thawj teg kom tuag kiag. Yog vim li cas Yexus lo lus no, Yexus los teb li no rau cov Falixais thiab cov Xadukais los mus rau cov Yixalayees lawm? Es Yexus thiaj hais tias, yog nej cov ntawm no yeej tsis muaj ib tug muaj txhaum thiab yeej tsis muaj ib tug muaj txim thiab nej cov ntawm no yeej dawb huv lawm tiag tiag no na, es yeej tsis muaj txog muaj txhaum, yeej tsis muaj ib qho phem ib qho qias li ces nej cia li khaws pob zeb ntaus tus poj niam uas deev hluas nraug no thawj teg kom tuag. Yog vim li cas Yexus thiaj li los mus hais li no rau lawv? Kom nej nco ntsoov ne, qhov no yog question thiab answer na. Mis Kas tias question lossis answer no na. Lo lus no txhais tias nug thiab teb no na. Mas yog li no hnub no koj yuav teb li cas, koj yuav hais li cas thiab koj pom li cas nyob ntawm txoj lus cawm tib neeg txoj sia no? Qhov uas lawv ntes tau tus poj niam no tuaj rau Yexus txiav txim, vim lawv suav tau tias Yexus Mexiyas yog tus los saum nqe nroo saum ntuj los rau lub ntiaj teb no los ua ntiaj teb tus Mexiyas thiaj los cawm tib neeg ntiaj teb txoj sia. Mas yog li no, lawv thiaj yuav xav sim seb Yexus no paub npaum li cas thiab Yexus ntse npaum li cas thiab Yexus paub txoj lus npaum li cas thiab Yexus txawj npaum li cas. Es Yexus no twb yog ib tug Mexiyas tiag tiag, es twb nqe nroo saum lub ntuj los rau lub ntiaj teb no los ua neeg ntiaj teb tus cawm seej. Es yog li no hnub no Yexus yuav txiav txim li cas rau tus poj niam uas deev hluas nraug no? Ua li ne, thaum ub lawv question Yexus lossis lawv nug Yexus li no ne, es Yexus teb li cas rau lawv? Yexus teb rau lawv hais tias, yog nej cov ntawm no tsis muaj txhaum, nej cov ntawm no tsis muaj txog muaj txhaum, nej yeej yog ib tug neeg dawb huv tiag tiag, nej yeej tsis muaj txog muaj txhaum, yeej tsis muaj ib qho phem ib qho qias, tsis muaj ib qho ceb ib qho txoom li no no ces nej cia li khaws pob zeb ntaus tus poj niam uas deev hluas nraug no thawj teg kom nws tuag kiag. Yog vim li cas cov Falixais thiab cov Xadukais los mus rau cov tuam pov thawj thiab cov Yixalayees lawv tsis muaj cuab kav xuas pob zeb ntaus tus poj niam deev hluas nraug no kom tuag? Qhov no nws yog dab tsi tiag tiag? Yog vim li cas thaum Yexus hais li no rau lawv tag, Yexus thiaj rov qab khoov mus rau hauv pem teb, thiab rov qab mus xuas ntiv tes sau sau hauv av? Qhov no lub ntsiab txhais li cas rau koj thiab kuv peb? Kuv ntseeg tau thiab kuv ntseeg hais tias nej txhua leej txhua tus cov paub txoj lus cawm tib neeg txoj sia, thiab nej cov uas los kawm txoj lus cawm tib neeg txoj sia, kuv ntseeg tau tias nej yeej yuav tsum teb tau qhov question no, lossis nej yuav tsum answer tau qhov question no. Vim qhov no yog ib qho uas tseem ceeb tshaj plaws uas Elohim xav kom tib neeg ntiaj teb paub txog hais tias zoo li cas no na. Mas yog li no Elohim thiaj li yuav tsum cia lawv coj tus poj niam uas deev hluas nraug coj tuaj sawv tim ntsej tim muag rau ntawm Yeshua Hamashiach lub xub ntiag. Mas yog li ntawd lawv thiaj yuav tsum los nug Yeshua Hamashiach saib tus poj niam uas deev hluas nraug no ne, tsim nyog lawv yuav rau txim li cas rau tus poj niam uas deev hluas nraug no, thiab tus poj niam no qhov txhaum yog dab tsi tiag tiag. Mas yog li ntawd kuv hais rau koj rau kuv rau peb txhua leej txhua tus uas peb tau los yug ua leej tib neeg nyob rau lub ntiaj teb qab ntuj khwb no, uas peb yog human being, peb yog tib neeg, kom nej nco ntsoov hais tias yog vim li cas hnub no nyob rau Yauhas tshooj 3, tshooj 8 nqe 3 mus txog 11 no thiaj li hais li no. Qhov no nws yog dab tsi tiag tiag thiab nws qhov ntsiab no yog dab tsi tiag? Vim yav tag los peb kev kawm, peb kev to taub thiab peb kev nkag plawv, ces peb tsuas to taub ntawm sab physical sab nqaij tawv xwb na. Peb yeej tsis to taub ntawm sab uas Ruach HaKodesh lossis sab kev ntseeg sab kev coj noj coj ua ntawm sab txoj lus cawm tib neeg txoj sia tiag tiag, peb yeej tsis to taub txog lub ntsiab no li. Ces peb tsuas muab coj los mus xav hais tias vim yog tus poj niam no mus deev hluas nraug, es cov Falixais lawv thiaj ntes tau tus poj niam no, lawv thiaj li coj tus poj niam no tuaj rau Yeshua tim ntsej tim muag, kom Yeshua txiav txim rau tus poj niam no thiab muab tus poj niam no rau txim tuag. Tiam sis qhov tseem ceeb tiag, yog vim li cas Yeshua thiaj li tsis los mus rau txim rau tus poj niam uas deev hluas nraug no? Es puas yog nws yeej yog neeg zoo es Yeshua thiaj tsis rau txim rau? Los yog nws yeej yog neeg txhaum es Yeshua thiaj tsis rau txim rau tus poj niam no? Mas hnub no kuv hais rau peb Hmoob community lossis peb cov Hmoob uas nyob thoob plaws lub ntiaj teb qab ntuj khwb no, nej ua zoo xav ntawm nqe lus no na. Nqe lus no yog ib nqe tseem ceeb tshaj plaws, thiab yog ib nqe lus uas tsim txiaj tshaj plaws, thiab yog ib nqe lus uas muaj taug heev na. Ces yog leej twg tsis ua tib zoo saib thiab tsis ua tib zoo kawm ces nws yuav to taub ntawm sab physical, sab nqaij tawv, sab kev coj noj coj ua ntawm sab kev nqaij tawv xwb na, nws yuav tsis paub txog ntawm sab kev ntseeg, lub hom phiaj thiab lub ntsiab uas lawv nug Yeshua no na. Yog vim li cas thaum lawv ntes tau tus poj niam deev hluas nraug no tuaj, lawv ho ntes tsis tau tus hluas nraug uas deev tus poj niam no tuaj? Yog li no niaj hnub no ne, nej xav li cas txog ntawm qhov no xwb? Kev cai tiag tiag yog tias yuav txiav txim rau tus poj niam uas deev hluas nraug no, yuav tsum ntes kom tau tus hluas nraug thiab ntes tau tus poj niam no, es yuav tsum muab nkawd khi ntxeev tis qaib coj tuaj cob rau Yeshua Hamashiach, mas Yeshua Hamashiach thiaj yuav txiav txim rau ob tug uas ua txhaum no. Ho yog hais tias koj ntes tau tus poj niam xwb es tus hluas nraug ho dim lawm, koj ntes tsis tau tus hluas nraug no, es koj cia li coj tus poj niam no tuaj rau ntawm Yeshua Mashiach, koj cia li tuaj hais tias kom Yeshua Mashiach cia li txiav txim rau tus poj niam uas deev hluas nraug no, koj xav hais tias Yeshua yuav ruam ruam li peb cov neeg ntiaj teb no no los? Yeshua Mashiach nws ntse tshaj peb neeg ntiaj teb na, vim nws tsis yog neeg ntiaj teb. Yeshua Hamashiach, vim li cas luag xa los ua neeg ntiaj teb tus Mashiach thiaj los ua neeg ntiaj teb tus cawm seej, es los tuag saum tus tas nqaij ntuag ntshav nrog li hmo uas lawv muab Yeshua, li hmo uas lawv ua lub kev cai Phasas, lub kev cai tua tus me nyuam yaj noj lub rooj hla dhau na na. Yog vim li cas Yeshua thiaj li qualify los rau lub ntiaj teb no? Yeshua thiaj li los ua tus Mashiach, Yeshua thiaj los ua neeg ntiaj teb tus cawm seej, Yeshua thiaj los ris lub npe los cawm neeg ntiaj teb txoj sia. Yeshua nws ntse tshaj plaws. Yog tias peb ntes tau ib tug poj niam deev hluas nraug coj tuaj rau ib tug neeg twg txiav txim, ua ntej tus tib neeg txiav txim ntawd nws yuav tsum paub thiab nws yuav tsum ntse na. Yog tias tus tib neeg txiav txim ntawd nws tsis paub thiab nws tsis ntse ces nws qhov no qhia tau tias nws tsis ntse no na. Yeshua nws paub tshaj plaws, vim li no lawv ntes tau tus poj niam no coj tuaj rau Yeshua thiab lawv hais rau Yeshua Hamashiach hais tias, vim tus poj niam no peb ntes tau thaum nws tab tom deev hluas nraug, mas yog li no peb thiaj ntes tau nws thiaj coj tuaj rau koj tim ntsej tim muag, saib koj yog tus Mashiach, koj yog tus los cawm tib neeg ntiaj teb txoj sia no, koj yuav txiav txim li cas rau tus poj niam uas deev hluas nraug no? Mas yog li no Yeshua thiaj li teb rau lawv cov tib neeg coob coob ntawd hais tias, tag nrho nej cov nyob coob coob ntawm no na, yog leej twg tsis muaj txog muaj txhaum, tsis muaj phem muaj qias, tsis muaj ib qho txhaum thiab tsis muaj ib qho uas no txhaum nws yuav thuam tau li ces, koj yog tus khaws lub pob zeb ntaus tus poj niam uas deev hluas nraug no thawj teg kom tuag kiag. Yog li cas Yeshua thiaj li hais lo lus no rau lawv? Peb kev los ua neej nyob rau lub ntiaj teb no kom nej nco ntsoov vim li cas Yeshua tsis txiav txim rau tus poj niam deev hluas nraug no. Vim li cas Yeshua thiaj li kom cov neeg uas tuaj muab lub txim liam rau tus poj niam no hais tias nws deev hluas nraug no, kom lawv yuav tsum ntaus tus poj niam no ua ntej, es tom qab ntawd Yeshua mam txiav txim rau lawv. Yog vim li cas Yeshua thiaj li tsis txiav txim rau tus poj niam no? Kev peb ntes tau ib tug tib neeg txhaum, peb suav tau tias mus deev hluas nraug lawm, Peb yuav tsum ntes kom tau tus hluas nraug nrog rau tus poj niam uas deev hluas nraug ntawd. Qhov no thiaj suav tau hais tias ncaj ncees no na. Ncaj ncees kom cuaj pluag sib luag yim pluag sib ntes, txiav txim thiaj yog txiav ncaj tiag tiag. Ho yog hais tias peb ntes tau tus poj niam xwb es tus hluas nraug peb ntes tsis tau ces twb qhia tau rau koj rau kuv rau peb paub hais tias peb twb tsis ncaj ncees lawm. Ces yog no peb cia li txiav txim rau tus poj niam uas ntawd ib leeg kheej xwb, peb txiav tsis tau na. Peb txiav txim tsis tau rau tus poj niam ntawd ib leeg kheej hais tias nws yog tus txhaum vim nws deev hluas nraug no na. Peb txiav txim tsis tau rau nws ib leeg li os na. Ua ntej koj yuav txiav txim tau rau tus neeg uas koj suav tau tias mus deev hluas nraug lawm, yuav tsum ntes kom tau tus hluas nraug thiab yuav tsum ntes kom tau tus poj niam uas deev hluas nraug ntawd ob leeg ua ke tuaj. Mas yog li no thiaj muaj txoj cai txiav txim rau tus neeg, ob tug neeg uas txhaum no. Ho yog hais tias peb ntes tau tus txiv neej xwb, tus poj niam dim lawm los peb yeej txiav txim tsis tau rau na. Ho yog peb ho ntes tau tus poj niam xwb es tus txiv neej ho khiav dim lawm los peb yeej txiav txim tsis tau rau tus poj niam hais tias nws txhaum li no na. Rau qhov hais tias ua ntej koj yuav rau txim rau nws hais tias nws yog tus txhaum, koj yuav tsum ntes kom tau ob tug tib si. Luag tias muab plees nkauj nraum yuav tsum muab kom tau saum plab, ntes tub sab yuav tsum muab kom tau npab, qhov no thiaj yog raws txoj cai, qhov no thiaj tsis txhaum na. Ho yog tias muab plees nkauj nraum muab tsis tau saum plab, ntes tub sab loj tsis tau caj npab ces qhov no qhia tau tias yus tsis tseeb lawm, yus dag lawm no na. Ces yog li no, tos vim li cas Yeshua thiaj hais li no rau koj rau kuv li no rau noob neej? Peb noob neej los ua neej nyob rau lub ntiaj teb no, nobody perfect, nobody perfect, tsis muaj leej twg zoo 100% na. Tos vim li cas Yeshua tsis txiav txim rau tus poj niam uas deev hluas nraug no? Tos vim li cas Yeshua thiaj hais rau cov neeg coob coob ntawd hais tias, nej cov ntawm no yog leej twg tsis muaj txhaum li, thiab yeej tsis tau ib qho txhaum li? Taj tes kawm los txog rau niaj hnub uas niam thiab txiv yug nej los loj hlob tiav nkauj tiav nraug tiav niam tiav txiv no, nej yeej tsis tau ib qho txhaum li no ces nej thiaj txiav txim rau tus neeg txhaum no tau no na. Ho yog tias taj tes kawm los txog rau hnub uas coos taus li no, yog tias nej yeej muaj txog muaj txhaum, nej yeej tau ua tub sab tub nyiag, nej yeej tau hais lus dag, tau ua kev nkauj kev nraug, tau ua tej yam kev txog kev txhaum lawm, ces nej yeej txiav txim tsis tau rau tus neeg uas tus neeg txhaum no 100% li os na. Peb los ua neej nyob rau lub ntiaj teb no kom nej nco ntsoov hais tias, vim li cas Yeshua tsis txiav txim rau tus poj niam deev hluas nraug no? Vim lawv twb muab tsis tau tus hluas nraug tuaj ne. Es yog lawv twb ntes tsis tau tus hluas nraug, luag tias muab plees nkauj nraum yuav tsum muab kom tau saum plab na, muab tub sab yuav tsum loj kom tau npab na. Es hnub no lawv twb muab plees nkauj nraum, lawv twb muab tsis tau saum plab ne. Yog li no Yeshua txiav txim li cas rau tus poj niam uas deev hluas nraug no? Qhia tau hais tias koj txiav txim tsis tau rau tus poj niam uas deev hluas nraug no na, vim koj muab plees nkauj nraum twb muab tsis tau hluas nraug saum plab ne. Es koj yuav txiav txim li cas rau tus poj niam uas deev hluas nraug no tau? Vim lawv twb cia tus hluas nraug no dim lawm ne. Tus hluas nraug no twb dim dawb lawm ne, koj yuav txiav txim rau tus poj niam no ib leeg kheej tsis tau na. Ua ntej koj yuav txiav txim tau rau yuav tsum yog ob leeg koj thiaj txiav txim tau rau. Yog ib leeg xwb koj txiav txim tsis tau rau tus neeg uas peb suav tias txhaum no na. Mas yog li no kuv hais rau nej os, Yeshua Hamashiach yog vim li cas luag thiaj xa los rau ntiaj teb no, es nqe saum ntuj los rau lub ntiaj teb no ua ntiaj teb tus Mashiach thiaj los cawm tib neeg ntiaj teb txoj sia. Yeshua yeej yog ib tug huab tais qaum ntuj na. Yeshua yeej ntse tshaj plaws, nws yeej paub tshaj plaws na. Yog li no nws thiaj tsis lam txiav txim rau tus neeg uas, yog koj ntes yuav tsum ntes tau ob tug koj thiaj txiav txim tau rau ob leeg na. Ho yog tias muab plees nkauj nraum muab saum plab muab tau ib tug xwb ib tug dim lawm, koj yuav txiav txim rau tus txhaum xwb es koj cia tus dim ntawd mus koj tsis txiav txim rau ces twb qhia tau tias yus tsis ncaj ncees no na. Yeshua ntse tshaj plaws thiab Yeshua paub tshaj plaws na. Qhov no yog ib qho uas Elohim muab coj los ib qho kev kawm rau peb neeg ntiaj teb na. Elohim muab qhov no coj los ib qho question, Mis Kas tias question, lossis seb koj yuav answer li cas no na. Thaum luag question koj lawm no koj yuav answer li cas, koj thiaj yuav hais tau tias tus poj niam no txhaum, thiab koj yuav hais tau li cas tias tus poj niam no tsis txhaum, koj yuav hais li cas thiaj tau. Vim rau qhov tam sim no muaj nws ib tug kheej xwb na, tsis muaj ob tug, muaj ib tug xwb no. Yog li no koj yuav txiav txim li cas rau tus poj niam no tau hais tias nws thiaj txhaum no na? Thaum ntawd koj txiav txim tsis tau li na, vim rau qhov hais tias koj muab tsis tau pleev nkauj nraug twb muab tsis tau ob tug ne, koj muab tau ib tug xwb, yog no ib tug twb dim dawb lawm, es koj cia li txiav txim rau tus no uas ntes tau xwb es tus dim dawb, es koj cia li tsis txiav txim rau no, koj xav tias koj txiav txim puas ncaj ncees, thiab koj txoj kev txiav txim ntawd puas yog dawb huv tiag tiag no na. Mas ua ntej yuav ua yam twg yuav tsum saib kom tseeb, ua yam twg yuav tsum saib kom meej, ua yam twg yuav tsum saib kom cuaj pluag sib luag yim pluag sib ntes, kev txiav txim thiaj tsis muaj ib tug neeg twg yuav los hais tau tias yus ua tsis ncaj no na. Yeshua Mexiyas nws paub tseeb thiab nws paub meej npaum li no. Yog li no Yeshua thiaj li tsis rau txim rau tus poj niam deev hluas nraug no, vim rau qhov tias lawv ntes tau nws ib leeg tuaj xwb ne, lawv twb tso tus hluas nraug dim lawm na. Ces yog no lawv twb tso tus hluas nraug dim lawm ces yog no ces Yeshua yuav cas txiav txim rau tus poj niam uas deev hluas nraug no? Rau qhov lawv twb tso tus hluas nraug dim ne, lawv twb tsis ntes kom tau tus hluas nraug tuaj thiab ne. Ces yog lawv ntes tsis tau tus hluas nraug no tuaj ces koj yeej tsis muaj cai txiav txim rau tus poj niam deev hluas nraug no 100% li na. Tsuas muaj tias koj yuav muab nws tso mus xwb, koj yeej tsis muaj cai txiav txim rau tus poj niam deev hluas nraug no li na. Yeshua paub hos, Yeshua ntse hos, Yeshua paub txog peb noob neej lub hlwb, peb noob neej lub siab, peb noob neej txoj kev xav, peb txoj kev teej hauv peb lub maim, peb lub hoj, peb lub lej, nws paub tag nrho li na. Ces yog li no ces nws ua yam twg thiaj tsis muaj leej twg nkaug tau tias Yeshua ua tsis ncaj no na. Mas yog li no hnub no kuv thiaj li qhia rau nej tias Yeshua ncaj ncees tshaj plaws. Hnub no kuv xav kom nej los mus no teb qhov question thiab qhov answer no seb yog dab tsi tiag tiag. Kuv ntseeg tau hais tias qhov no yeej muaj ib qho question lawm. Kuv ntseeg tau tias yeej yuav tsum muaj ib qho answer tau li na. Tiam sis raws li niaj hnub nim no kuv pom coob leej ntau tus qhia nyob rau saum YouTube, Facebook, tsis muaj leej twg los answer tau qhov question no li, hais tias yog dab tsi li na, tsis muaj leej twg los no answer tau qhov question no li na. Vim li cas cov Falixais lawv thiaj ntes tus poj niam deev hluas nraug no tuaj rau Yeshua? Es tus poj niam deev hluas nraug ntawd yog vim li cas lawv ho ntes tuaj rau Yeshua? Es Yeshua puas txiav txim rau? Yog li thaum lub sij hawm Yeshua rau lawv tas, Yeshua tias, yog nej cov ntawm no yeej tsis muaj ib tug muaj txog muaj txhaum, yeej tsis muaj ib tug muaj phem muaj qias thiab, nej yeej dawb dawb huv huv, ncaj ncaj ncees ncees, yeej tsis tau ib qho txhaum li no no ces nej khaws pob zeb ntaus tus poj niam no kom tuag. Vim li cas lawv tsis rau txim rau tus poj niam no? Es lawv cia li, cov laus yog cov xub khiav tag, cov hluas mam khiav tag tom qab ntawd. Tom qab ntawd Yeshua thiaj li tsa hau los saib na ua cas tsis muaj neeg lawm. Yeshua thiaj li hais rau tus poj niam ntawd hais tias, tus me ntxhais, es lawv tsis rau txim rau koj los? Yog li no tus poj niam uas deev hluas nraug ntawd thiaj hais rau Yeshua hais tias, Rabbi, xib fwb, tsis muaj leej twg rau txim rau kuv li as. Yog li no Yeshua thiaj li teb rau tus poj niam uas deev hluas nraug ntawd hais tias, yog li ntawd los kuv yuav tsis rau txim rau koj ib yam nkaus thiab. Es koj cia li mus tsev thiab mus zoo, txij no lawm yav tom ntej koj tsis txhob ua neeg phem ntxiv lawm, koj yuav tsum ua neeg zoo lawm xwb, koj txhob ua neeg phem ntxiv lawm. Kuv los kuv yuav tsis rau txim rau koj ib yam nkaus thiab. Yog li no qhov Yeshua ua no puas ncaj ncees? Qhov no qhia tau tias Yeshua ncaj ncees tshaj plaws na. Qhov Yeshua hais rau cov neeg coob coob ntawd hais tias, nej cov ntawm no yog leej twg tsis tau ib qho txhaum thiab taj tes kawm los txog rau niaj hnub niam no, es hnub uas nej poob nthav niam txiv lub plab los txog hnub uas nej tiav nkauj tiav nraug no, nej yeej tsis tau ib qho txog qho txhaum, tsis tau ib qho phem qho qias, tsis tau ib qho kev txhaum hlo li, nej yeej tsis tau ua ib qho txhaum hlo li no ces nej ntaus tus poj niam no ua ntej. Yog vim li cas lawv thiaj tsis muaj cuab kav ntaus tus poj niam ntawd? Kom nej nco ntsoov tias peb noob neej txhua txhua tus yug los nyob rau lub ntiaj teb qab ntuj khwb no, tsis muaj ib tug tib neeg ncaj ncees li na. tsis muaj ib tug tib neeg dawb huv li na, tsis muaj ib tug tib neeg ncaj ncees li na. Peb los ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no txhua leej txhua tus tsis muaj ib tug neeg perfect li na, uas yuav ncaj ncees yuav dawb huv li na, tsis muaj ib tug tib neeg li na. Txhua leej txhua tus yeej muaj txog muaj txhaum muaj phem muaj qias, yeej tsis muaj ib tug neeg zoo. Yog li no hnub no peb tsis muaj cai mus txiav txim rau lwm leej lwm tus tias lawv thiaj phem peb thiaj zoo xwb na. Nej paub los ib tsoom phooj ywg? Yog vim li cas Yeshua thiaj tias lawv twb tsis rau txim rau koj los kuv yuav tsis rau txim rau koj ib yam nkaus thiab, koj cia li mus tsev, koj mus zoo, es txij no lawm yav tom ntej koj yuav tsum ua ib tug neeg zoo lawm xwb, koj txhob ua ib tug neeg phem ntxiv lawm. Vim li cas Yeshua thiaj zam txim tau rau nws? Vim rau qhov lawv cov uas lawv twb khav hais tias lawv yog neeg zoo, lawv twb khav tias lawv yog neeg dawb huv, lawv tsis muaj ib qho txog ib qho txhaum, tsis muaj ib qho phem ib qho qias li, lawv tsis tau ib qho txhaum li. Lawv twb tsis muaj cuab kav rau txim rau tus poj niam deev hluas nraug no na. Yog li no Yeshua Mashiach twb yog tus huab tais qaum ntuj los yug rau lub ntiaj teb no los cawm tib neeg ntiaj teb txoj sia, nws haj yam muaj txoj kev hlub. Yog li no nws thiaj li zam txim rau tus poj niam uas deev hluas nraug no. Qhov vim li cas nws tsis rau txim rau tus poj niam deev hluas nraug no? Vim lawv twb cab tsis tau ob leeg tuaj ne. Lawv cab tau tus poj niam no tib leeg tuaj rau Yeshua tim ntsej tim muag xwb. Yog li no Yeshua thiaj li tsis txiav txim rau tus poj niam no. Yog yus tseem txiav txim rau tus poj niam no thiab ces kuv hais ncaj rau nej rau koj rau kuv rau peb noob neej txhua leej txhua tus na, niaj hnub nim no peb los ua neej nyob rau lub ntiaj teb no, peb yeej tsis muaj leej twg perfect na. Peb yeej tsis muaj leej twg perfect 100% li na. You and me not perfect. All people not perfect. Nobody perfect. Why? What happened you say you perfect? Nobody perfect. You cannot say you perfect. You need to understand. Mas yog li no kom nej nco ntsoov na. Vim li cas Elohim thiaj cia qhov muaj qhov xwm txheej no tshwm sim zoo li no? Qhov no yog Elohim qhov question noob neej hais tias noob neej, nobody perfect, nobody perfect, tsis muaj leej twg zoo li no na. Tag nrho nej neeg ntiaj teb tsis muaj ib tug neeg zoo li no na. Tag nrho nej neeg ntiaj teb txhua leej txhua tus puav leej yog neeg txhaum huv tib si no. Nej tsis muaj ib tug neeg zoo li no na. Mas yog no peb tsis muaj cai mus txiav txim rau lwm leej lwm tus thiab mus hais rau lwm tus tias lawv thiaj yog neeg phem xwb no na. Koj kuv peb txhua leej txhua tus los yug ua human being los yug ua leej tib neeg nyob rau lub ntiaj teb qab ntuj khwb no, peb txhua leej txhua tus txij li thaum peb niam thiab peb txiv yug poob plaws rau niam lub plab los txog thaum peb loj hlob li no, tsis muaj ib tug tib neeg ncaj ncees li na. Tej zaum koj twb mus ua tub sab tub nyiag, koj twb mus ua tub sab tub nyiag, twb hais lus dag, twb hais lus tsis tseeb, ua cuav tim khawv tsis tseeb, ua cuav tim khawv dag rau ub rau no, twb mus dag tus ub tus no, koj twb hais lus tsis tseeb na. Es koj yuav ua cas txiav txim rau tus poj niam deev hluas nraug no tias nws tib leeg thiaj txhaum, koj yog ib tug neeg zoo na? Koj txiav txim tsis tau rau tus poj niam deev hluas nraug no li. Elohim thiaj tias, nej human being na, neeg ntiaj teb yeej tsis muaj ib tug neeg dawb huv li no na. Nej txhua txhua tus puav leej yog neeg txhaum tag nrho huv tib si no na. Mas yog li no, hnub no nej muab xav zoo zoo qhov no na. Txij no los yav tom ntej, peb tsis muaj cai txiav txim rau ib tug neeg twg na. Tus yuav txiav txim tau tsuas yog Yeshua Hamashiach, Elohim tib leeg thiaj yuav txiav txim tau rau koj rau kuv rau peb txhua leej txhua tus xwb na. Peb tsis yog neeg dawb huv, peb tsis yog neeg ncaj ncees, peb yog neeg txhaum ib yam nkaus. Tsis muaj ib tug tib neeg yug los rau lub ntiaj teb no, nws yuav tsis tau hais ib lo lus phem. Tsis muaj ib tug tib neeg yug los rau lub ntiaj teb no tsis tau hais ib lo lus dag. Tsis muaj ib tug tib neeg yug los rau lub ntiaj teb no yuav tsis tau hais ib lo lus tsis muaj tseeb li na. Txhua txhua tus puav leej hais lus dag xwb na. Txhua txhua tus puav leej lie, puav leej dag xwb na. Kuv yeej ntseeg tau tias tsis muaj ib tug perfect li na. Kuv yeej ntseeg tau tias tsis muaj ib tug ncaj ncees li na. Tau vim li cas Elohim thiaj li cia tus cov Falixais ntes tus poj niam uas deev hluas nraug no tuaj rau Yeshua es kom lawv nug Yeshua, Yeshua thiaj tias, nej cov ntawm no yog leej twg yog neeg zoo tag nrho, tsis muaj ib qho txhaum, tsis muaj ib qho ceb qho txoom ib qho txhaum li ces nej xuas pob zeb ntaus tus poj niam no thawj teg kom tuag kiag. Vim yog vim li cas lawv thiaj tsis muaj cuab kav xuas pob zeb ntaus tus poj niam no kom tuag? Es cov hluas los khiav tag, cov laus los khiav tag, thaum kawg tshuav Yeshua Hamasiyas thiab tus poj niam uas deev hluas nraug nyob ntawd lawm xwb. Qhov no qhia rau koj rau kuv rau peb txhua leej txhua tus hais tias hnub no koj suav txim tsis tau rau ib tug neeg twg na. Hnub no koj suav txim tsis tau rau ib tug neeg twg hais tias lawv mas thiaj yog tus phem, koj thiaj yog tus zoo xwb na. Peb yug los ua neeg nyob lub ntiaj teb no kom nej nco ntsoov hais tias tsis muaj leej twg dawb huv 100% na. Peb yug los ua neeg nyob lub ntiaj teb no muaj qee leej qee tus yeej mus ua tub sab tub nyiag, muaj qee leej qee tus yeej hais lus dag, muaj qee leej qee tus yeej hais lus tsis tseeb, muaj qee leej qee tus yeej ua cuav tim khawv tsis tseeb, muaj qee leej qee tus yeej ua cuav tim khawv no ua dag li ub li no xwb, yeej tsis muaj tseeb li na. Yog li no hnub no peb yuav txiav txim li cas rau tus poj niam deev hluas nraug no? Peb txiav txim tsis tau na. Hnub no yog leej twg tseem txiav txim rau tus poj niam no tias nws txhaum no ces tus neeg no koj tseem yuav tau kawm thiab yuav tsum tau paub tiag tiag koj thiaj li txiav txim tau rau na. Mas yog li no kom nej nco ntsoov tias tag ntes kawm los txog hnub uas peb loj cuag ntus li no na, tsis muaj leej twg perfect na, tsis muaj leej twg dawb huv li na. Txhua leej txhua tus yeej muaj txog muaj txhaum tag nrho li os na. Kom nej nco ntsoov na, nej suav tsis tau, peb suav tsis tau, kuv suav tsis tau, koj suav tsis tau, peb suav tsis tau, nej suav tsis tau, lwm leej lwm tus suav tsis tau tias nws yog tus neeg zoo li na. Es luag txoj lus hais tias yog peb suav tias peb yog neeg zoo tas tus, peb yog neeg ncaj ncees tas tus, neeg zoo tas tus, peb yog neeg perfect tas tus no, peb puas txawj tuag? Yog tias koj yeej tsis txawj tuag, koj yeej tsis txawj mob txawj nkeeg, tsis txawj ploj txawj tuag li ces koj yog tus neeg zoo, koj yog tus neeg dawb huv na. Tiam sis yog hais tias peb los ua neej nyob lub ntiaj teb no peb tseem txawj mob txawj nkeeg, txawj ploj txawj tuag thiab no ces nobody perfect na, nobody perfect. Sawv daws puav leej yog neeg txhaum tag nrho, sawv daws puav leej yog neeg muaj txim tag nrho, sawv daws puav leej yog neeg tsis ncaj ncees tag nrho, thiab sawv daws puav leej yog cov neeg phem tag nrho huv tib si, tsis muaj ib tug zoo li na. Es hnub no thov kom nej txhua tus uas tuaj hnov lwj lus no, kom nej tuaj hnov tuaj pom lawm kom nej txhua tus ntsib kev noj qab nyob zoo, ntsib kev noj qab haus huv. Thov peb Anpaj thiab Yeshua Masiyas npam ruj rau nej txhua tus mam li sib ntsib dua ntawm lub npe Yeshua. Amees.